Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg saum huab saum cua los yog ib tsoom niam tsoom txiv. Ab, cas kuv lub neej es yuav mus txom nyem ua luaj li. Pom Seeb yog ib tsev neeg diam, kuv muaj ob peb tug qaib lossis ob peb tug os no xwb. Tu siab kawg nkaus uas tsis muaj leej twg yuav tshawb nqa yus. Yus lub neej poob qes poob qab, yog lub neej txom nyem tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb ntawm no. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom niam tsoom txiv, yog nej leej twg los pom kuv daim video no lawm, thov nej sawv daws pab tshawb nqa rau kuv thiab os. Kuv lub neej os, yog lub neej uas txom nyem tshaj plaws, tsis pom qab hais li muab piav los txog. Yus kuj muaj tes muaj taw, tab sis yus txoj hmoo tsis muaj, tsis nrog luag muaj txoj hmoo, es yog lub neej uas txom nyem xwb. Lawm nej puas pom kuv lub neej niaj hnub mus de zaub npua, ho mus ua liaj ua teb, yog lub neej uas txom nyem heev, tu siab kawg ua ib ob niam txiv, ua ib lub neej txom txom nyem nyob rau lub ntiaj teb ntawm no. Tsis muaj leej twg los tshawb nqa yus, yus kuj tsis muaj ib tug kwv tij uas yuav tshawb nqa tau yus li. Muab hais los txog, tsuas yog seev txog lub kua muag poob lawm xwb os. Lam muaj ib hnub twg es kuv lub neej zoo xws li teb zoo xws li chaw, es kuv ua lub neej nyob kaj siab lug, nrog luag tej muaj kev txawj ntse, los yog nrog luag tej muaj kev vam meej nyob rau lub ntiaj teb ntawm no. Tu siab kawg nkaus li. Nej sawv daws saib, yus ev tej ntsa zaub npua li no, nws puas hnyav thiab nws puas tsim nyog hlub os? Ntau zag nej pom kuv pheej tso ib ob niam txiv muag de zaub npua li no es nej tsis paub nej hais tias ntshe yog ib hnub hnub kuv twb muab zaj kub coj los tso, tab sis kuv qhia rau peb sawv daws paub hais tias ib hnub ob hnub tej ntawd ces kuv twb mus de ib zaug zaub npua lawm, ces peb mus de qhov kub xwb. Niaj hnub mus de qhov kub xwb os, ces nej qee tug tsis paub nej hais tias ntshe kuv muab ib zaj ntawd coj los tso ob peb zaug no, tab sis thov qhia rau peb sawv daws paub hais tias nws tsis yog li peb xav os. Ib ob hnub de ib zaug, ib ob hnub de ib zaug lawm xwb, tshuav qhov kuv tsis tau thaij peb sawv daws saib ntau ntau na yom. Zoo siab heev, yog nej nyiam thiab pab txhawb nqa kuv tiag, lwm hnub kuv mam li rov qab thaij rau peb sawv daws saib dua na yom. Ces kuv mus ua dab tsi los kuv thaij rau peb sawv daws saib os. Thov peb sawv daws nyob zoo na, pab txhawb nqa kuv thiab os.